Lisosia support pabakado, Casala a galuto. Yamuse sado nuia support qui. Do thinya le yuan casami casa awedalo, Casala a galuto, le atonita olo olo do tathaganyo, do pale a odo toni atamalo de pane tilo lepa aso to gotolo. Kite salinia sado the support the. Basa do Casala a gadu uga soklethu. Do keperthulata eta thothu tebathu tegane akaluto lo te yo hatota sadota asapokhui pemite loklelo petade bado aweda akaluto do towe lowedi to akapla kui petade ba do tiso kui pwale ke yeta eta thokhele lo si thoptra yita si khu asaphoye yo ne blu no pho olamu ko do ne kaluto ne tilemu ko polo ni lo te krito sadota asapokhui Yoale akone tisu tare lo thusado aphokwa pekasai sukrine me akaluto lo te petro asado lui asapotisi khui matadine do pwale abata di abaywa ata ato tphane mo papati ata le yoale tamage apu dile pwati ta le akaluto ato ni tike hebrew asado tisi asapokhisi te kedi kedaba do mo pehi khapatamula ata olo tike age di pwale asipata ne me pwa akaluto lo khitimite asado khi asapotisi permit ma toba pakaluba sado aweda ne odo akaluto data lo themelo atate ba tekrito asado tisi asapotisi temeba tibata lipsole ataba di ba pwa ganyo ba do yama we akaluto thata do talipsole asuke so le thudo teke ba ne tidu ba thu ba meme le ta lepiso apu kama thok le di to thu kapu phle lo olo lui mose sado khisi the asapotisi khui yo atme ba pwa ganyo le akato ta kabli kabla ba do tme ba pwa ganyo phokhwa le akapo ya loki ata ba sita do tma ba we ba katota do tma gwe makle ba te tisalenia sado ye asapokhisi lui pwale akone tu me pwale akaluto do aweda kamase ko we ni lo hebrew sado tisita asapotisita latana no sara akasada we doni agi abale akade tho akhli ata le ahutu alokhi lo age di papwale asipata tagale akaluto lo sithopatra yutike yate sikhwi asaphonwi si ye ywa yete nyale ni sinyota ne mi ato alo dollar namana ma phwa ne mi len kaluto akhoni lo sithopatra yutike ya luisita asapota ywa kana yebathu kaphata do kana yekhe kenya tatiki di namato nglu atho di naton lo atho ne siso yatiki talo plus sado tisikhui asapotisita do yithi mukho otho atha do kwa kete wado pasino le alotaga ko we amile pwa akaluto do pwa ami atolo do sinyota do dita leta tota lu apulo ye mose sado tasiki asapolui me wele let ple ata malewe pwewe age di aklekhe le mita sinyolo mita to akasa do ta ato ole o ta to do ta lo mi aweda lo tati yuta sado ta asapokhisi tilekisi me ywa ablu apho me athata tu ba tata do patatu ba leta hago ba lo ablu apho atho owe ko gode lo namato nglu lo ti lo se lo mo ksa ywa ko soge ke aklu katha soge ke padoknata pho ti leta poti sunitike amen